Rondelle. Vive la muse et les rimeurs. Vive la muse et les rimeurs. Et leurs ennuis, leur voix console. Que leurs chansons soient tristes ou folles, ils sont les éternels charmeurs. Si d'exciter bien des stupeurs, hélas, et souvent dans leur rôle, vive la muse et les rimeurs. Dès leurs ennuis, leur voix console. Eux seuls vont bravant les clameurs, et, dans les querelles d'école, ils ont pour glaive la parole. De l'idée, ils sont les sommeurs. Vive la muse et les rimeurs. La verse. Plic-ploc, plic-ploc. L'eau dévalait, changeant les ruisseaux en rivières. Rapidement chacun filait. Plic-ploc, plic-ploc. L'eau dévalait. Or, j'entrevis un fin mollet, au premier feu des réverbères. Plic-ploc, plic-ploc. L'eau dévalait, changeant les ruisseaux en rivières. Fort poliment, j'offre un abri pour laisser s'écouler la verse. Elle avait peut-être un mari. Fort poliment, j'offre un abri. De conquérir cette ouïe, j'avais l'intention perverse. Fort poliment, j'offre un abri pour laisser s'écouler la verse. Il fallut se serrer un peu afin d'éviter les gouttières. J'étais enchanté, parbleu, qu'il fallut se serrer un peu. Nos cœurs battaient, un doux aveu, brûlait ma lèvre et ses paupières. Il fallut se serrer un peu, afin d'éviter les gouttières. Lorsque l'eau cessa de tomber, elle s'enfuit à tire-d'aile. Hélas, elle allait succomber, lorsque l'eau cessa de tomber. Ce que j'avais pu dérober me le montrait moins que cruel. Lorsque l'eau cessa de tomber, elle s'enfuit à tire-d'aile. En signe de remerciement, pour terminer notre aventure, je reçus un billet charmant, en signe de remerciement. On m'indiquait tout simplement l'adresse et l'heure la plus sûre, en signe de remerciement, pour terminer notre aventure. Réveillon. Le vin blanc mousse dans les verres, c'est l'heure du gai réveillon. Et Noël, de son carillon, lance au dehors les notes claires. Sur les pâtés alimentaires, s'acharne un bruyant bataillon. Le vin blanc mousse dans les verres, c'est l'heure du gai réveillon. Propos légers, leste manière, au repas servent d'aiguillons et font monter le vermillon jusqu'au visage des moins fiers. Le vin blanc mousse dans les verres. Beauté de la femme, charme des folles nuits, éblouissant poème, éternel idéal, fleur de mysticité. Ô femme, j'ai compris d'où te vient la beauté, dont rayonne ton front fait pour le diadème. La paresse de ta chair a beau servir de thème, on n'en dira jamais toute la pureté. Et ton corps, parfois,
s'endort la volupté, on reçoit pour toujours une grâce suprême. Mais si l'on doit aimer la courbe de tes flancs, la superbe rondeur de tes seins aussi blancs que la neige des monts, le lit sous l'asphodèle, si l'on rêve de tes cheveux longs et soyeux, c'est qu'il faut admirer qui te rend si belle, déesse, c'est surtout la splendeur de tes yeux. Pro patria. Ils étaient vaincus. Mais, coûte que coûte, pour que l'Allemand n'ait pu tout broyer, il fallait sauver l'armée en déroute. Un régiment seul osa l'essayer. On le vit, ayant toutes les audaces, sur un terrain nu posté sans faiblir, défier ainsi les profondes masses qui, de toutes parts, venaient l'assaillir. Et s'il résistait, seul tenait tête, à leur flot pressé pareil à la mer, c'est qu'il espérait grandir la défaite, dont le souvenir serait moins amer. Le combat fut long, implacable, horrible, et tous ces martyrs s'étant fait tâcher, leur dernier sommeil parut si terrible que les ennemis n'osaient approcher. Le torrent passa. Dans la même fosse, sans les distinguer, on mit ses héros. Et le Dieu qui vit la mêlée atroce fut pour nos soldats le chant du repos. Puis, quand de la lutte effaçant la trace, un gazon épais vint les recouvrir, deux bâtons en croix dirent seule la place où ces fiers Français avaient su mourir. Or, 12 ans après, sur cette colline que les Allemands voudraient oublier, la petite croix ayant pris racine était devenue un grand peuplier. Dans ses longs rameaux brillait l'espérance. Son faîte élevé qu'on voyait verdir, aux cœurs alsaciens rappelait la France, qui dans le malheur avait su grandir. Un matin que tout était près d'éclore, ayant du printemps senti les frissons, et que les oiseaux saluaient l'aurore, dans le peuple plein de leurs chansons. Tandis que montait la brise attiédie, on vit des Prussiens passer stupéfaits. Au sommet de l'arbre, une main hardie avait osé mettre un drapeau français. Pendant 4 jours en roi de l'espace, il cingla, vainqueur, les cieux emporprés. Pas un Alsacien, malgré la menace, ne voulut toucher à ses plis sacrés. En vain, des soldats tentaient l'aventure. Ils flottaient toujours par les vents battus. On dut ordonner, pour venger l'injure, que le peuplier serait abattu. Le tronc fut taché jusqu'au ras de terre. Mais, le lendemain, sur ce fier débris, les lourds Allemands, blêmes de colère, lurent en français « Mort pour son pays ». La nuit du 30 avril. L'allée était déserte et la nuit était noire. Sous son voile, Barbès sommeillait dans sa gloire, attendant le grand jour où son front radieux apparaîtrait enfin superbe à tous les yeux.
et l'amour des vaincus ensoleillait son âme. Et son cœur revivait au feu de cette flamme, car son triomphe était celui du paria. Tout à coup, à ses pieds, le sable obscur cria, et son socle gémit d'une voix indicible. Et Barbès crut sentir comme une pluie horrible qui, tout autour de lui, dans l'ombre s'abattait. Des rires et des mots confus qu'on chuchotait montèrent dans la nuit, puis ce fut le silence. Et le héros, repris de vague somnolence, s'endormit, attendant que le jour reparût. Et voilà que soudain, dans l'air, un cri courut, strident, qui l'éveilla. Soulevant sa paupière, anxieux, il scruta son piédestal en pierre, comme s'il redoutait quelque suprême affront. Ah, rougeur de la honte envahissant le front, devant l'acte idiot, inconcevable, infâme. Ah, constatation de la laideur d'une âme. Malgré les palinceuls qui lui couvraient les yeux, il vit, tandis qu'en bas, montrant les poings aux cieux, la foule s'indignait. Une traînée affreuse, noirâtre, maculant tout son socle et hideuse, éclaboussant son nom d'un immonde crachat. Et Barbès comprit tout. L'effroyable attentat, la plainte du granit, les voix des voyous pâles et les rires mauvais secouant ses vandales dans la nuit. Il laissa tomber un pleur d'airain et, lutteur invaincu, reprit son front serein. Oh, ne les touchez pas, les taches glorieuses, étalant au grand jour les rancunes honteuses, et la basse vengeance et la haine aux abois. Non, ne les touchez pas, afin que chaque fois que la foule à Barbès ira porter son culte, devant ces piédestals augustes qu'on insulte, elle allume un éclair dans ses yeux agrandis, et qu'il lui monte au cœur le dégoût des bandits. La cité de Carcassonne. La vieille cité toute grise, se profilant dans le lointain, semble défier le destin sur son roc fortement assise. Le voyageur, plein de surprise, n'ose couvrir de son dédain la vieille cité toute grise, se profilant dans le lointain. Et dans le rêve qui le grise, son esprit flottant incertain voit devant lui surgir soudain le long passé qu'elle éternise, la vieille cité toute grise. Le tric-trac seul des tisserands trouble le calme de Silice. Les lézards gris, sans artifice, s'y promènent en conquérant. Les touristes aux pas errants, courant surtout aux édifices. Le tric-trac seul des tisserands trouble le calme de Silice. Partout les lierres adhérents bouchent des murs les interstices. Et ce lieu qui vit des supplices jette aux échos indifférents le tric-trac seul des tisserands. Le lourd cliquetis des armures, luisantes de fauves éclairs, ainsi qu'un écho des enfers,
sortaient jadis des embrasures. Aujourd'hui, le bruit des ramures remplace, autour des murs déserts, le lourd cliquetis des armures, luisantes de faux éclairs. Mais lorsque dans les crénelures, des vieux remparts soufflent le cerf, on croit entendre dans les airs, dominant de vagues murmures, le lourd cliquetis des armures. Les lugubres oiseaux de nuit doivent cuver des saturnales, au creux des voûtes ogivales, où dans l'ombre leur œil reluit. Et, quand midi les y poursuit, au fond des fosses sépulcrales, les lugubres oiseaux de nuit doivent cuver des saturnales. Le vautour de vent qui tout fuit plane sur les tours colossales, et, de ses notes gutturales, va réveiller en leur réduit les lugubres oiseaux de nuit. Ô vieux fantôme de notre âge, berceau de nos vaillants aïeux, ton aspect éblouit nos yeux, les reflets d'un puissant mirage. Tu rappelles ces tectosages qui bravaient la chute des cieux, ô vieux fantôme de notre âge, berceau de nos vaillants aïeux. Et si, plus tard, quand le servage osa se montrer en tout lieu, on te vit défier ces dieux. Moi, je te devais un hommage, au vieux fantôme de notre âge. Villanelle du nouveau-né. Le petit bébé tout rose avagit, sanglant, mais nu, au fond de la chambre close. Avec son teint de chlorose, il a l'air bien saugrenu, le petit bébé tout rose. Mais on le métamorphose, en baignant son corps charnu, au fond de la chambre close. Déjà, l'adorable chose, on aime cet inconnu, petit bébé tout rose. Effaré, le père n'ose marcher. Il semble ingénu au fond de la chambre close. Il va, vient, tourne sans cause. Heureux qu'il soit bienvenu, le petit bébé tout rose. Dans le berceau qu'on dispose, la mère a vu l'enfant nu au fond de la chambre close. Et, joyeuse, elle repose, couvant d'un œil soutenu, le petit bébé tout rose, au fond de la chambre close. Le jouet, le petit jouet que nous t'apportâmes, un soir qu'un instant nous t'avions quitté, lui qui dans tes yeux alluma des flammes, un seul des grelots nous en est resté. C'était un laiton garni de clochettes, dont le timbre grêle en tes sens parlait. Le manche était noir et tu fis des fêtes, à l'extrémité finie en sifflet. Ta petite sœur voulait te le prendre, mais d'un geste vif, malgré leur émoi,
Tu les écartas et leur fis comprendre que tu savais bien qu'il était pour toi. Ce petit jouet que nous t'apportâmes, un soir qu'un instant nous t'avions quitté, lui, qui dans tes yeux allumait des flammes, un seul des grelots nous en est resté. Nous l'avons gardé parmi nos reliques, et quand nos regrets jamais apaisés, trop poignants se font plus mélancoliques, nous le dévorons parfois de baisers. C'était le premier, mon fils que ta mère, pour te recréer, plaçait dans ta main. C'était le premier, ta vie éphémère, en a fait le seul mis sur ton chemin. L'unique joie que nous t'apportâmes, un soir qu'un instant nous t'avions quitté, lui, qui dans tes yeux allumait des flammes, un seul des grelots nous en est resté. Rêve déçu, j'ai rêvé de l'or, les fauves ivresses, et pour un instant changé mon destin. Et quand j'ai voulu m'asseoir au festin, j'en ai deviné les lois vengeresses. J'ai rêvé la gloire et ses allégresses, et j'avais dompté son royal dédain. Mais elle n'est pas le bonheur certain, car j'en ai senti les sombres détresses. J'ai rêvé l'amour pur comme un ciel clair, mais le Dieu vainqueur m'a mis dans la chair l'ardent aiguillon de ses convoitises. Et, péniblement, suivant le chemin qui voyait surgir toutes mes hantises, j'ai pris en pitié l'idéal humain. Spleen, le tic-tac de la pendule berce mon isolement. Dans ma chambre où, lentement, la nuit suit le crépuscule. Vers l'âtre où le tison brûle, j'étends mes pieds mollement. Le tic-tac de la pendule berce mon isolement. Dehors le hibou module un plaintif ululement, et si régulièrement que l'on dirait qu'il simule le tic-tac de la pendule. Dans le vague qui m'oppresse, pris comme en un mort-netto, on dirait que mon cerveau se complaît dans sa détresse. Dans l'implacable tristesse, je sens le subtil réseau, dans le vague qui m'oppresse, pris comme en un mort-netto. Et je songe à ma jeunesse, qui fut lambeau par lambeau, tandis qu'un hideux tombeau semble se dresser sans cesse, dans le vague qui m'oppresse.